Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongola su o dina la Yesu Kristo. Amen. Di malalanga so na ponda o madoi ma mbembe bepasi belalu miemba mwa bana miba na mwa ba na milalu. Ndena di malanga mɔ esɛlɛ di lɔ́ŋgɛ mwěŋge ebwéya na mwǎnɛ́ na milalu busa idiɓa sa mbólako ya bonam. Busa idiɓa sa mbolako ya bonam sa oponda mwese tɔ mesanedi. Tata ponda mumbwa mumpete mwa ponda di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi sa oponda weina ponda muloloko osibwa wei bongo to eyididi mumbwa mumende po ndutu pe emabo di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi ingelɛmbasi ingelɛmbasi di masombisɛ o jingelɛmbasi. Ebende sombisanela wa tete onyola bebolu bongo ba muyao tuse bolango otete na su o Kristo Yesu. Amen. Madoi mambembe bepasi belalo miemba mwa bana miba na mwa bana mlalu otenetila bena o niola bwam bwa Yehova nde disi bumbino ebanja ndedao esi mabo nyende penya idiba te mbalao esi bensu. Amen. Bona tete na bona yeye. Bembiala bende biala ba Yehova nde biala bamanda di nyungumena si na bende otete na kala tini mabela bena madoi ma mambembe. Ti boki mene jena diwele sonta nena bembiala bende mulema mwa dipita otete na mba otete na mbei bebango otete na misodi nde na kwedi momene nde nya ngum akwala mona ebende dao ebe gbamgbao be penya na mbale. Amatimbisele pe mo penya onyola owa na mba idiba te. Amuna sangwam, amuna yangwam, amunam. Asangwam a nyangwam. Yehova mona amatimbisele muyao mwao penya idiba te. Yen eyala etiti eyemekeyala. Momene abole owa abole biso obunbunia na litele milema na maa okasane monde dao na bwambwao bwena amatimbisele no penya na ba momene bawele oduwane biso bwa ba bonbunia nde na jose biso onyola bone bomende petate po Nyana idiba tɛ́ e idiba tɛ́ a sí makatá idiba tɔ ewɔ́ tɔ ewɔ́ a sí makata idiba tɛ́ e aláw e na mɛ ó Kristo Yesu. Amen. Nja nyendolo kawa a Yehova. Nyena numa alonge ponda onyola bewekedi bongo bese numa pulise muyau mongo otete na betemedi babu bese numa komende dango otondika nyaya midio bena no bawele otombise. A Yehova tuse ebolango onyola bonu bawenge na mawana oboso bongo babe onda bwa beboa oboso bongo babena bamaboe omiende mongo mikusa na bana banyuhe nde na babena bakusi mbolo na muna ate tuse bolango nyungu membi ya masu na lisolongo wisele na misonji mamu ya umongo misi bembo ate o Kristo Yesu nyabundea nengele bisondo tambale onyola kiela su oteti na yene kombo nde onyola mwemba mongo asango abe ya bana bongo na bawele jene edinge dingango bawele jene ediango na dangwane mo tonge na mudimongo msangi na bawele bola mbung nde mbung ye na yelonge na mbung ye mbale o dina la Yesu Kristo nde na makwa no owa na bolala wa masuma. Amen.